Samuel Lwara akuti tu ndegeja akuti pa wakhazikisaso serious investigation imene azifufuza yekha iyeyo. Anyway, guys, tikudziwa chimene atanthauza. Guys, just listen to the audio. Yes, comrades, good morning, and how are you? Once again, ndingokamba apo tiwiri titatu. Chwa ndikuona ngati Amalawi pena pake simachidwa kuiwala zinthu. I think that's why timayephera kuyendesa boma. Kumalawi kunoko timalephera kuyendesa bwino boma kapena kuzuzula bwino boma chifukwa we are not serious people. We easily forget zomwe zinzazikuzikulu zomwe zimatichitika pakati pa ifeyo ndikumaphwanya mitima yathu ndikumakhala anthu osasangalala mpaka ziko kusauka. Comrades, Malawians sikale kwenikweni imene ndege ya Vice President Salosima inachita ngozi iye ndikumalira ndi anthu ena 8 may they so keep in rest in peace. Koma ndikuona ngati nkhani yokugwa kwa ndege inalowa too political panalowa ndale kwambiri. Chilichonse chimapangika chimaoneka ngati cha ndale and chilungamo chake cha ndege mpaka lero sichikuoneka chikuti panalowa kwambiri ndale. Ndiye comrades, Malawians, just because tikuona ngati tikuthamangira kuma elections ambiri, I understand ambiri you are concentrating very much focusing pa my elections at 2025. Mwaiwala zagwa kwa ndege ya Vice President. Mwaiwala Malawi, mwaiwala. And amene ali boma MCP na also akuzengereza chifukwa kuti aufuna vote pa 2025. Comrades, Malawians, ineyo ngati Samuel Lwara being a campaigner wa SKC mukuziwa kali nimampangira campaign muluja adakali wa moyo. Ndinazaitengera investigation manager patali kwambiri. As I'm talking to you, Malawians, ndege jakufufuzidwa paine ndekha naneso ndimenda endera masamu anga ndege japanopa yamba kufufuzidwa. Whether you like it or not, Malawians, ndege ija inagwa kunthungwa ya Ameja panopa is under investigation, serious investigations. Osati zoseweranso jamapanga zijai panopa tufuna tiziwe what happened to that plane. As I'm talking now, it's almost a week and a half tikufufuza ndege jamene naendera. Ndiye ngati pali ena amene azinena kuti ayi ndege ja president anafufuza kale, ayi ndege ya kunthungwa sinafufuzidwe boma la Malawi. Achakwera sana pangepo commission of inquiry yomwe tinganene kuti ngaidalire kuti ndege ja inagwa bwanji. So as I'm talking to you, comrades, Malawians, ndege ja panopa tayamba kuifufuza. Not kuti ine ndukuzani, we have started investigating what happened to that plane. Sindingakhale zisiro Malawi kuti munthu azifa chonchi Ijai. Muziko momuno panthungwa pomwe pa pankhatabe kulephera kufufuza ndege chimene naendera. Anthu amene amayendesa ndege sindi basi ya ujenetu ya matuwa zomwe makwera anthu ambirimbiri. Ndege yokwera anthu 9 people kwera ndege ndikufa. Ndege ya nkhondo kulephera kupeza chimene chinapangisa ndege chakuti igwe. Are we serious? No one getting arrested? No one being fired? No one resigning? Basi zingopita choncho anthu akufa mosadziwika bwinobwino mopanda dongosolo ngati gali moto imene yakhala panda COF amayimanga traffic. Gali moto imene akamayendesa gamoto munthu alibe license amamanga a traffic. What more ndege chouluka mwamba? Ndege zingati Malawi muno? We have got only very few planes. Ndege zapang'ono kwambiri koma ndege imoziyo yagwa basi osalongosoka bwinobwino ya. What happened? So we are trying to investigate. Ineyo I'm part of that investigation. Ndifufuza nawo kaena muna kuti Lwara iwe sindiwe boma sungafuze ndege ja inapha mbale wathu Malawi yemwe timamukonda. So safe Malawi tinampasa vote. Iye uja ndichakwera tinapasa votes ngati president ndi vice. Tinamkonda atu SKC. So lelori ena kumanena kumanyala nyaza. Maka nzatali boma. Kukhala boma, it does not mean that you are on top of things. Mundu wakhala minister boma suti kapena ngakhala on top of things. Mundu wakhala president suti kapena ngakhala on top of things. Anthu ayena amene amavota andi nzeru kuposa sumina anthu amene timayika pa mpando. That's what you have to know, Malawians, comrades. So ndege ija tikalapanga campaign chonde inde you can use it as a campaign too. Koma 10 pese cheni chinagwesa ndege ya SKC ndi chani. That's what you have to find out. And is easy tena kufufuza sikuti boma likamana kuti yayi tafufuza ndege ja tinapanga commission of inquiry yongoweka azibusa sazi wa chilichonse kungoweka mafumu majaji maloya ndanteno. Those people are not professionals. The investigations that now are taking place, they are technical investigations and everything is set. Chilichonse set. Mina by before my elections muona chimene chinachitika report metera tuse ndege fe chinagwesa ndege ndi chani.
titulusa nanga Saulos Chilima anali ni Malawi America Saulos Chilima they're still in dilemma. They don't know what happened to that plane and they want to find out what exactly happened. This is the time titulusa basi. I remember pamzuzu rare ya time linanena kuti chilungamo cha ndege chizapezeka. As I'm telling you, comrades, Malawians, we are now in the course of investigating what exactly happened to that plane. And kumeruda chakwera ngatani ma professionals na also ayambe kufuza ndege ja. Let's see the results and let's compare the results. China pangisa ndege ja kuti igwe ndi chani. Inezi kunduwa kwambiri. And I'm very uncomfortable. Ndikama werenga mina maripoti ena kapena ntena kama za ndege ja kumanyala Nyasa. And I'm so angry, I'm so bitter with Chakwera. Chakwera president uyu inende akunipesa ntima kwambiri. I'm really bitter about Chakwera. I didn't know that Chakwera can take us like this, treat us like this. Our leader, our hidden hopes, kumwela pangozi ndege, later on kumango nyana nyaza report ya upanda patch. Maka the composition of the commissioners, Anna Sankidwa, that Chakwera. Just imagine Malawians. And Anna Sankidwa, at commission of inquiry. Can we rely really upon my Germans? Investigation of my Germans, inango pass a guideline. What happened? Congo di pasa mende gena indira. Sana what was really there? What happened to that plane kuti higwe? Sana tuzi ma Germans. And our ma commissioners amena wawa. Commission of inquiry yake mene na leave. The composition is nothing. No experts. Ozo zandeg. So comrades, Malawians, Tayamba. I am part and parcel of that investigation. I'm doing my own investigations with the people. I mean, I couldn't tandiza maiko akunja. Foreigners, they're helping me to find out exactly what happened to that plane. China chika njani kundege. Ndege ndi atutu. Ndewe na ka ukwiye, ka usakwiye, ife tukuti ndege ja, tifufuza. Tiona china pangisa. Kuti ndege ja inagwa. Wamene inaonekera, mtimene antaka inaonekera. Why were the corpses? Matupe na wantana pezika kunja. What happened exactly? What was there in the plane? And we are investigating that. Ndege ndi Malawi. There are many mukufuna. You can also give your say. The investigation is open to each and every Malawi. I'm doing this investigation as a friend to the former vice president, as well as somehow connected to the Chiwambo families. Ndabalanga to antu watu. Madam Chilima. This is my relationship when I go to the Chiwambos kwenden. So my investigations are under Gajamala campaign. Please, yes, you can use it. What happened to that plane? And we nalies aina kukandi chidwi kuone sesa chan and chufwa chana president atu ndi even a minister of defense sana pito kona pamano pa Japan gwandeke. Why didn't they go there? Chufwa chan the whole president zona kumana kunoko chichi kama chitika ukangoti kwalira mfuti pa antama tamangirako ndege mene na gwamuchi antama tamangirako koma president atu bansa na pito kumene kuti even the army general didn't go and visit the press. Why? Chan. So we are TSS depends minutes unless it depends na neso to pande again. Koma my investigation and girl I am bigger, we are going to do that. Amana amene makonda kuiwara ndamene mkulosa ziko watu pass chilungamo chikumatawa if we don't push government to do what we want. In Malawi what we want this time inde kufuna president wanyuwani tampeza kale daso kabambi koma china grace china pesa vice president watu ndichani tena uchipeza chimene chocho ngazina lindale ndeti oneso what steps should we take. So comrades, Malawians, zimakazo pesa ntima kwambiri tikamapanga choncho ena kumaganza soma njira ino kumalawi kunoko kulibe munthu wanzeru pano panene zone amene ni boma wa MCP palibe wanzeru kwamba president mpaka garden boy kulibe wanzeru kwa MCP kulibe letu wanzeru kulibe anthu wanzeru kuchipani cha MCP ndi boma latuli panopa mukamati MCP mungoza kuti ni mbuli zokhazoka MCP vanhu voyipa vankhaza MCP vakuba the MCP imende kuzapa nopo. So comrades, for the sake of being a Malawian, apart from politics or away from politics, tend to one china chitika ndege choti igwe ndikupanga ndikunyenyeka ngatuti ndegeja yachoka mwamba kwambiri pamene ndegeja imaenda matara jata tuluka kale. It was showing that it was going to land. I don't know pale pabwera chifukwa chitotembe kufufuza ndegeja meta fufuzira. Our preliminary investigations tells us that
ndege ija kuja imazungula zungulija inaleta tusakale matayala kufuna kutera. But what made that plane kuti tuse matayala jakuti ikatere? Saka mene inagwa ndege ija mkati muone ndikavale kamene kaja imafuna atere pavale paja, meaning that speed ya ndege inali yochepa. Speed ya ndege inali yochepa sinali yaikulu yayi, and the impact si ikananyenya matupi aja mene anachita pompaja. So no, we are trying to find out. I'm just giving the preliminary investigation mene taita imenya enough. Ndege ja imatusa matayara kose kuja imazungulira kuja imafuna kutera. It wanted to land, meaning that mndegemo muna china chake chimapangika. People either were fighting or something strange was there, and hamaona kuti sitikafika kumzuzu chinthu chitionongekera chitipurikira. So we want to find out chine chitika ndi chani kuti ndegeja ikatuse matayara muchikangawa mucha kwachiri kuti mene munaona pamapo a German ajamene anapera GPS yawo chinapangisa nchani ndegeja kuti ituse matayara. Chine chitika nchani? What was happening in the plane? Kuti atale mndegeja amayankhulana inde chinthu chikama chitika changozi chamwamba imene chinaendera mucha anthu amayankhulana. What was the conversation? Boma silinatuuza. Mafoni kazi na mafoni munali chani? Boma silinatuuza. Now what I want to say here, we want to find out kodi chifukwa chani ndegeja inathawa palada from Lilongwe kuzafika mkasungu mkungodusa agenda basi ndegeja thawa palada. What happened for the first time? Ndegeja mene pita kupeleka Malawi alafu Kasambara, it was okay. Sina thawa palada. Koma ndija muna vice president inathawa palada. Kodi rada imaendea petrol kapena imaendea mafuta ndege. So we want to find out, and why matawa zatu sana gwire bwino chilo to allocate that one. Timango kamba zija za chimizi jata ndege yagwa ndi radius yokwana 10 kilometers gacha za chimizi. We don't want that. Now we want to establish exactly chifukwa chani ndege ja inathawa palada itanyamala vice president. So ndege yamala vice president even kulu ku America imakhala strictly observed and assessed. Ama isata kwina kwose ubita. Koma what happened to that plane strange? Ndege ja imagwa inaleta tusa matayara. Komanso chifukwa chani aboma anabisa sanafune munthu anamba ma investigations atachosapo chindege chokutonongeka chichi. They removed that one before the commission of inquiry was set by the president. Chifukwa chani nimasa commission of inquiry ikachindegeja akanachisa pompaja mpaka ma investigations onse ate pandege baja akata amanata kutira chosalipo chimene chipite kumalo wacho koma nacho sechintija msanga before commission of inquiry was set by Chakwera. What happened? What calculations were made, or what type of calculations were made kuti before investigation mwachosapo kale gamoto chindege chokugwacho mwachosapo chinapangika nchani? So comrades Malawians, when you are campaigning, when you want to remove Chakwera Mboma, these are some of the things, the reasons why Chakwera must be booted out of government. Ngatanga peseke for prep pandege paja, him is involved. Kaboma na cha MCP ka involved. Please, maboma obera, let's punish these people on apanga zimene zicha. What's my punish for jandali ya? That's quite unfair. So comrades Malawians, this is what I can tell you. My investigation nafeta yambapo atu. Suti kapena uti wina alumbilanso. Ni my investigations ati sawawa. Koma ngati information mimi titapeze kuza nindegeja iliyoona. We take it to the government. Kuti izizi prove to us what happened. China chitika ndi izizi, china chitika ndi ichi, china chitika ndi ichi. Inu aboma mukuti bwanji. Whether kuka 100 years. Koma chilungamo cha ndegeja paka chipezeke. Koma mene nagwira ku ngati panali mistake inade for pray. Ndio tipane poso. Achakwera watu being a president, the sixth president waziko. Azanga mulandu wokupa. That's what I have to say. So comrades 20 kale pa 20 pempere. My investigations ayambika. Tiona paka ndege atitani tipe chilungamo chake. China chika ndi chani. Koma ndegeja imafuna kutera. Chifukwa chani imafuna kutera pamene pachi. Chifukwa chani imafuna kutera pa nthunga pachi. Ndipo mkati muone impact pamene pachi. Panagwa ndege pachi. Siti kadala panali impact yaikulu kupaka ndege ngaphulike chonchi Ijai. Mpaka mitembo yawo ntwena kutipezeka kunja kwa ndege. It can't happen. Koma si chifukwa chani ena afemeti na jambula zithuzi pamene pachi anatenda mafoni ndikuchosa ma picture amene tina jambula. Why? Akuzola ndege yonse ikagwa pamakhala ma investigations. Ena afite matenga ma picture ndege pamene pachi timafuna ma investigations yu tizapereke na afemeti naonera mitembo imene maonekera. Pali pamene anajambula mitembo ija ndege ja kuti anajambula mitembo ili panja. Ai. Anathawa bwanji aboma kujambula ndege ja kuti aionese kwa anthu mene nanyenyekera. No one knows. Ndege ja nanyenga bwanji. Zachi sisi. Chifukwa chani kugwa kwa ndege ja panali chinsisi. Not open to Malawians to see exactly kwa ndege imene ikagwa.
imapinika bwanji ku Zambia kwachitika ngozi ya nyamata uyu yauti King Daddy kaya ngozi ya galimoto akucha kuijambula polisi for some time akuijambula what happened mene galimoto imene gelafta ngozi koma ndege jaitagwa palibe munthu amene analoleda kujambula chithunzi palibe chamene ndege jaimaonekera, meaning that there's a foreplay. So as many as the present team, and now we're trying to investigate exactly what happened to that and why is government still keeping the secret about what happened to that plane and not even firing anybody, and nobody has resigned because of it. Of course, Harlem Kandel has been left out as means of defense, but want to find out. And panopa tibe ndege aliyesa kopa kwela ndege panopa aliyesa panopa kopa kwela ndege kubwela kumpota akola ngatagwa mthungwa. So what I'm trying to say, comrades, the investigations now are imminent. Now we're in the course of to further to pay China panga kundege igwe mchikanga mthungwa kumkana bendichana. Thank you, comrade. Good morning. Like, share, Malawian cameras, right.